walai sulai ong lamani abo kaya angka jeng samung kaya henai jeng poribarna jeng joraria family na joraria angka beri dong na bu jeng asal dam di thaya kisah samung saya angka na jeng kediu jeng burang no ma hamjang nai burang ni samung kaham no bu jeng appreciate ma khainai ang to prai no ani logina ang sau pa nung tini mai mai chongoni belai thoka ang bagina no belai hambai angka na busuk pakha puri phai burok pakha khasrang angkai jara sakri kaya nogo tongnai rokheba nasingi tongo jawo busai bopor phaina busa bopor phaina hnai baksa asogui maisala na bagai angkai busai ba patara samung khayai keu bai kutuk layo ke bai samung saya rang puisa ni oba rokka ba bokor tumi phayo apti joraro di bihi robu ago goi poni yangi bag ro phanaka bonoti kesang glass kaisa khanka apti rok gai busai robu belai kha puro yang ni pega angka isu tongo bihik dok mobile pe mang pai lei tongo nga am tiro mukai bu sai ro kha koyo thamji ka kawo same simsala ro bujodi mobile pe mang tong kha hangke bihik no kok saya bihik no joraria ke puro bu kha koyo ga mangeno jeng poribar ro kahamong na hangke jeng bihik no jora marinai kesaboti jora marinai kesaboti na phatar pona ro hokai thangi